Shalom. Uriani Tuhatan ahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Tamado hita mandok moliate tutuata di bata na totong mandongani mangaramoti hita dina mangalosi perdalanan ningoluta nang satu tikyon boy hita marpungu di bagason lau madohoti parmingguata. Atong tapasonang ma rohata taparadi ma rohado pikirata jalan martang yang hita di bagasan rohata anggiat parminggu tahun obar tulomoni rohani debata asa tong hita daputan ngulu ne baru na mga leon gogo di hita lao madalani ngulu ta tujulan nyari martang yang mahita di bagasan rohata be. Amin. Pamulay ma parminggota, mare de mahita. Bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadaya, nama no palangi dohot tanoon. Amen. Songon poso-poso na baru tubuh, kuasan mahamu di susu na tama, naso marlaok asalam magudang hamu, horhonon ni. Bahen haluaon, molotung naung dihiday hamu habasaron ni Tuhani. Olopon hamuma debata hagugutay, surak-surak kon hamuma debata ni si Jacob. Haleluya.
martang yang mahita. Ali Tuhan di bata, suruh maton di porbadia turohan nami, asa tarapul situ turohan nami marhiti-hiti haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda haporsyan nami marhiti-hiti pakirimon na mangulu, asa totong huingot hami na hehedo hami muse, siyan na mate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naong hehe siyan na mate. Amen. Udul mahamu. Tabigima ende pujian siyan kor ina para rekamis. Mari demahita. Oh
bigima hatani debata patujolo ni jamita di mingguon ima sian pangukapon bindu sada ayat 4 sahatu ayat 8. Tak jahama marsorin-sorin jala di ayat 8 rakman nok kita majaha. Au surat ni si Yohanes mandapoton na pituhuria na di Asia. Asini rohama dihamu dohot dame sian ibana na mangului. Nang manguluhian jalanan naing roh. Nang sian na pitutodi na diadopan ni habang sana. Dijadiot dohita gabe harajaon hamalimon di debata amanai. Di iba na mahasangapon dohot hagugoon ro di saliling na. Amen. Audo bonana jala ujungna, ninna Tuhan debata. Debata nuaeng, debata naung adongi hian, naung roy si gonggom saluhutna. Ima sahatna. Martua do akan manangion hatani debata, nau peopsa jala na mangulahosa. Tapi gimana de pujian sian ina Naomi.
Mari de mahita. Uriani Tuhata di bagasan Yesus Kristus, di bagasan Tikyon tato potima dosata tu debata, jala di bagasan serep niroha, romahita, mangido hasisan ni dosa tu Tuhan debata. Martang yang mahita, aliaman nami jala debatan nami na di Banua Gijang para gogona suatu dosan. Pardingkan bahasa doho jala rodi saliling nililing na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jojot do hami mardosa maradepon ho jala jojot do husungguli hami rimasmu marhitesian pangalosian nami. Unang alang asini roham sayurupi mahami, o ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata, taringak to hasisan ni dosa. Songon sitong na manguluaw, ninna Tuhan Jehovah, tung nasolomo doro hakumida hamatean ni parjahat, nalomo doro hakumida hamumula na, asa manguluy ba na, saliling-ling na, asangapon ma di debata na di Gijang. Udul mam. Tabigi ma, ende pujian sian paduan suara narwastu.
Mari demahita. Tani debata nagabijalan tu ngolune baru dihita minggon ima sian Roma bidu 12 ayat 2 songono ma didok jalaunang gabe sarobang hamu dohot portibion alai gabe baru mahamu dung muba pikiran muna asa tahu hamu manibangi lomoni rohani debata ima nauli nahina lasonna dohot na sundenggan atong rak mangidogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, hai pargogoy mahami, mangulaon na hombar tuhatami. Amin. Tabigima, ende pujian sian kor ama.
Marede mahita. Tidakon maha porseaw tay so ngonahin at tidakon ni dong atas sa porseaw di portibion ra mando mahita au porsea di debata Jehova ido ama pergugo na satu dosan nama no palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai iman nanti nubuhon ni si Maria nang gabi-gabian si Anton di Porbadia andorang sohabubuan Ido tuhata nama naon na berni di panghuman ni Silatos. Nama tetarpajal lo ibana di hau pinorsilang. Jala tua tubano toru dudung tanom. Namula mangulo di hari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lahundul tu siamun ne debata Jahuba. Amanai paragogo na suatu dosani. Di sima ibana pai mamula sogot tu tanoon. Manghumi halak na mangulo dohot namade. Au porsea di ton di Porbadia jala adong sada huria na badia huria atau pani ala Kristen akan na badia doh dia sesani dosa doh dihatai naman do mula mangulu do sogot daging ni halak lang mate doh dihanguluan na surasuda amin. Tabi gima ende pujian sian kor PPG KPI pamen. Makan keluar satu mata.
karena bagus mereka kan komposisi suaranya. Tapi kan kalau kita yang mendengar yang udah sering kan bosan juga. Masuk mahita tu mata acara nomor 10 itu tinalau manomo-nomo jamita maredde mahita. Di 좋은 예수 소수들 아무나 자이 우다구다 부다구
Damai di bata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Amen. Oras marita sa luhut na. Parjulo sahali madok maulay ate do hami tuwa mo manginang. Tarnong lobi tu parhalado ni huriata marhite-hite amang paditata na mga leho partikyano di hami. Dinabuhita rak mamuji Tuhata nang manangihon hata ni rebata barita nauli di minggu tasadarion. Alodo behami parjulo sahali amanginang pacupang dotita di hurian itu hata. Dengan dorah batadaw kami diri nami songon perkenalan di hita saluhutna. Ihami ima padita marwasas nenggolan namarhobas di parsamean ni huria HKBP, DSTT, HKBP Pematang Siantar. Nunga marhasohotak kami, buru nirajai, inang suri pada buru silaban. Jadarat dohami noaing di son, di pasu-pasu Tuhata dihami dudat danak bawa, nama umur 2 tahun, marguar Fahrenheit, kidotangi, dohot danak buru, nama umur 5 tahun, nama marguar kelahire canyang nauli. Na tuai dainang pangitubu tong do buru silaban. Jalan nasida maringanan di balige. Jadi magudang di balige do hami. Anong do parbalige tayo son? Gudang ate. Mulai ate mak di Tuhata saat tabi parbalige teh. Jala kebetulan ala baru sidong do hami marsikola, na orang lebih 2 tahun sian Korea Selatan. Songot tradisi di luar Korea, mulu pajupang parjulo sahali, itu nasida do annyeonghaseyo, nina, annyeonghasimika, naso banggap simida, sarangeo, nina, sarangeo. Jadi mulu ke anak kota remaja marpoto, ngadok donai nggak kena tua sarangeo, nina. Nomor 8, holong doro hakku tuh, 5 lapatan ni simboli. Alani mulai tema di Tuhata di parjumpang atas sedarion ima songon patada di hami. Oras marita saluhuna. Sonari tabuka mamanginang hatani debata barita nauli di minggu tasadarion sian buku panurirang Jesaya san bidu 55 ayat sada sahat rodi ayat 5. Ujahauma tutonga-tongata jalata bayutiut ma di bagas rohata be songono ma hatani debata. Titing madokon marsaulihon asini rohani debata. O sudihamu akka nama uas. Romahamu tuaikon. Jalahamu akka nasumar hepeng. Romahamu manuhor. Mamonggoli dohot mangaton. Sai romahamu manuhor anggur dohot susu. Una pola marhepeng manang marpanuhor. Buasa tung madasing hepeng hamu tunaso tau hanguluhoron. Jala niamumuna tuhor ni nasotau pasonak kamu. Sai tangihon hamu maau asa panganomuna nataboi jala bosuran rohamuna di tabo-tabo tarehon hamuma pinggulmuna jala roma hamu tuau tangihon hamuma asa mangolu todimunai jadi bahinokuma tuhamu padan saliling-liling na ima padan parasian nasitongi tu si David nasotupa muba idama sitidangi do tu akabangso ibana hulehon bahen partogi do silehon patik
tuak ka bangso. Idama bangso naso tinadam hian iko jongomu do jala bangso naso tumadaho ro manaho piho alani Jehovah de batam dohot alani nabadia ni Israel ainunga marmulia ho dibahen ima sahana dihamu manginang dihatani di batas sadarion gabuhingot sada turi-turian dinasihol rohani sada padita nalau mengebati manang mengunjungi sada ruas nasida alani di telopo padita do barjolo sahali keluargai nengroi mana jala didok amang nengro joau tu bagas muna masihol pajupang makatahtai do tamuninna jala dinggan do dia lusia matai parjabui kemudian kat teleponi bah mau lihat amang las rohana alaro padita nengro tu bagasna totu udang mapasu-pasu nang tangiang nang hatani di bata si pasahaton dan narohana alani di dok paditai muluanong do tikimuna romau manang 2 tuluzom na ininna dinggan amang ninna aledung ditutup telepono ni torodo inatai parnijabui mandok aisay pa so na gajak pa ketemu anak kaning ninna imada nengro paditata anon tubagas taon 2 tuluzom na ro namay ninna matarsonggok menat parjabui terpola do songon na sulpa katana marungut-ungut marhua do roi susah udang neng ulaon do boha ninna jala totu didok amat tai napola songoni unak songoni hatam parade ma si panganot taina ima si parade do si panganon mangalop parupe ninna tak sadar nasida adong boru nasida salak kala sodo masdedo pe manangihon jala nangutiyo pakatan ni nasidai jala las borunodo doan narupani para dio si panganonon dinamak kata-katai nasida natulu paimaro paditai dungi didikina rumah paditai jala disambut nasida bahoras mamang ngaroh hamu tu bagas namion terore na temadok molati amang las rohamu apa lapas siduk kami mangalopa jolo marsi pangano majo hita hinna jadi las rohani paditai da pola ditolak rohana babulus ni rohana undang songon na haduk rohani parjabon na rohana bah dioloi ma mangamana sida lau maturang tamu ala didikin yang martangi yang horo orang adong pola tradisi di parjabo do matai dang terbiasa mana martangi yang bay matangi yakta ini natai ma do mataon do matai mama lah yang buat inna buatlah pa inna buatlah ma sesoni mah lagi ai natai bedak terbiasa martangi yang ala sesoni masih babeli-belian nasida Romai natai bereng maburu naon. Buatlah buru hasian, buatlah dua makan kita inna. Buru naupe. Nak pola terbiasa tong martangiang enak toras naibe, nak pola sejojok martangiang. Sesi maburu naon. Ngangang rohoni. Alai torito inong nama buatlah buru. Buatlah, udah pintar kau buat doa. Bilang aja tadi seperti yang kita ceritakan ninna nama kata-kata itu nak kaning inna itu riba buruno mama tangyangi terima kasih Tuhan sudah datang pendeta kami ke rumah kami jadi marah-marahnya mamaku bapakku harus masak ayam banyak kerja lagi minta uang pula nanti pendeta ini harus dikasih amplop amin indah. Jadi asugeri hamu paditai amang waharo hira-hira babigatang yangi. Ra songgok doroh hati
Ale gudang ndo nak songoni pengalaman di huria nak pesongo turi-turia ni. Nah di dok ni hatani di batas sadarion dakkola kita rupani nadong pengalaman ta martamu manang martamu hatani di batas sadarion di paturu panurirang Yesaya si partamu do di bata di pada di mana do sude si panganoni natabui isepe nauloro dang di mana rupa ni jol mana ro tu bagasna dak sida rupa mana perpangkat doon namora doon parhebeng doon manang perjabatan doon nangi alibulus do de bata mga lehon hanguluan tunasa jolma namarsaur namajalo jalan Arab do ibana ima holong ni de bata jala sipanganon na di baradi dak sipanganon na rupanya saladong nunggata jaha dia kasih pangano sinumoni di paradiro nang susu nang anggur sialangon sinumon na arga doon na di patupa dakkola tokka namora si pangano songoni jojot do mulo tabereng isa da pesta do ulaon odo holan imejan yak kapejabat adong akka buah-buah di leon anggo katamu na ipudido napulay leon akka si panganon na tabu. Dalawodo ratalami naksongoni di pangalamat ta. Itor tabereng do idia do tamu spesial. Anggo si di servis ma jala adong do warna muse VIP. Ngadong VIP igejang ni VIP adong muse VIP. Ngaidok very important person. Adong muse do igejang ni na lebih penting very important person. Do kamar mandi na be kon fevi ima di ngolun wae taringo to bertamu yonon amanginang adong do pengalaman ni sinomensen misionaris nyala Batak na parjolo mabuan barita nauli to tano Batak asa murah dia tu si halak Batak haroron di Tuhan Yesus dipakai sinomensen do pendekatan ni kearifan lokal parbinoton di halak Batak tradisi do haso malon nasida ana di boto sido mensed do jala ditangi oni mana do di parsejari mana do di do halak Batak anak ni raja do guru ni raja itu tahe anak ni raja do hamu guru ni raja do hamu tahe itu binna marada tita jala ondo di besino mensed pendekatan no marga patadaw Tuhan Yesus asa ditanda halak Batak songonino ng Tuhan Yesus dido Yesusi anak ni raja adang dia tusi halak Yahudi mulai do anak ni raja itortari deru sa pakaian na mula anak ni raja itortari deru siyan pardalan na siyan langon na mula anak ni raja itortari deru sa penampilan na buhado marmas do gudang do mas nay ahadoy mana tiga ma pengawal na alay malodo sinomensen patorakoni to alak Batak iya Tuhan Yesusi rotu bertibion songon halak Batak na didokna anak ni raja buru ni raja alania ha di bereksino mensen do halak Batak didok anak ni raja buru ni raja dang alania dong hartana na belga na bahat dang na alania dong masna manang akartana na gudang nang akabayan na bagak satu sonari sudido hita didok anak ni raja buru ni raja dang alana dong manang na istanata alay takas do di berek sinomesen halak Batak buru ni raja do anak ni raja siap pangalahona didok do halak Bataki anak ni raja buru ni raja parbahul na bolon partataring na sumitop paramak na subalunon parsakalan na sumahiyang takas doon
taboto jala tatusi. Molo didok anak ni raja dok boru ni raja, parbahul-bahul na bolon. Ala surido halak kita na jolo akaputa anong do bahul-bahul di bagas tabi inganan niya kasuridon. Mulai siya narta no marga akadia na dong di bagas disipad do di bahul-bahulon. Asa omma na patuduhon rohan halak batak. Rohan halak batak nasumura madele. Hatinya lapang. Tidak gampang kecewa. Manangadong pe na hacit, nadangon las ni roha, boy di peop di bagas rohana. Simbol bagaimana kelapangan hati dari orang Batak itu. Tidak gampang sakit hati. Perbahul-bahul na bolon. Ido anak ni raja, baru ni raja. Jana pertataring na sumitop. Paramak na subanunon, persakalan na sumahiyang, simbol lingolo ni halak Batak si partamue. Nasosanga, amak nai digulung, tikarnya digulung, karena tamu selalu datang. Nasosanga, mitop, manang mate, pangalopan, tataring, kompornya tidak sempat dimatikan, karena ada saja yang harus dimasak. Songoninang persakalan, telanan yang tidak sempat kering, selalu basah karena ada saja ikan manang jagal sisi atau disi nalau silopaun. Lasia dorohan yalak Batak martamue. Jala omma simbol ningolu ni yalak Batak di dok boru ni raja, do anak ni raja. Tari damai di bagas surya itong. Wahado. Partamu itu hita, adong donai ngan non, mula-mula ibese non, mengajak, jolo makan lapek maju tamang, dan manang na ayat nalas tujabu inna, adong do peneng songoni si partamu di huriai, jala omma nataide nuaing pendekatan sian kearifan lokal ni halak Batak sendiri, mamorano di ngolu ni raja. Alai boy doi satu sedarion tarida mangulu do pangalahoi nang dihuria dia kapartamueon nang di bagasan ngoluta son halak Batak nuai makalason parsaoran do akadonga do ale-ale maluhu bereng ada paditani hakapipi do hami aku boto di GKP. Olo do ibadah sampai 2 hari untuk pali sa minggu. Ola sai mar minggu tormalutus do mulak sude ruas. Pina masa tormalutus do mulak. Hera naman degi gara do tu garijay asal mamar minggu tor mulak ma. Pina masa adong di dok marapot, adong ro tamu do dia. Tormalutus do ma ulon dia kabar halaru mai torinda do. Aliang buhuriat to da song nirate. Itu risambut tamu do. Akatamutai naroi. Jala iko para dion ni huria do sabutullah anggaran melubui menyambut akatamu naro tu bagas ni huriat tai. Una kolallau berkunjung lo mardalani benanggaran. Partamu yo pe nadinggan jala perlu doi. Aido diajari to hatta mari hite atas sedarion hatta ni debata disungguli hita. Alai buasa disungguli debata tu hita on ala memang jol masih pertamue yang mau memberikan kehidupan dan keselamatan selalu diberangi. Iko mardongan roha. Na ias jala serep. Iko di bagasan serep ni roha dong. Bui tarida partameon na yes na tulus. Anani anong no sada patuhan ni guru bolom madok Margor Victor Cousin sada filosof sian Prancis na madok. Manusia hanya bisa diatur dengan cara menjadi pelayan bagi mereka. Manusia hanya bisa diatur dengan cara menjadi pelayan bagi mereka. Mulai wata basak
Akka jolma manision bui diatur ninna. Olah sada cara. Molo-olo hamu gabe parhubas di nasida. Isina olo gabe parhubas ikobui mengatur jolma. Jalabero tabere ngorubani dia ka kemajuan dia ka namarusaha. Molo tabereng akka usaha-usaha partokoan dok manang industri. Basudiru merluba-luba mengalir servis ate. Dapat bonus di telepon di muse ganuk borngin. Asaro tu tempat na manuhur muse ro berkunjung. Servis, pelayanan. Alai mago doon. Sian hatani di bata don berita nauli don nek mangulu di bagas joro di bata. Alai gawe akka parusaha, parbisnis do manakko parbinotoanon. Akka dia usaha manang dia nadong nek sidala toronna sada bisnis mulu adong do roha pelayan di si komangulu usahane. Jebodo berengo di sada huria naboy do huriai daktari be roha nambar saur do debata mulu danganong roha melayani di tonga-tongani huriai. Orang lobi kami 7 tahun masih sekolah di Korea Selatan. Tersonggok doi mama mereng. Molo di Korea lobi per minggu senon. Molo di Korea saya 5 minggu soalnya 25.000 halak. Rata-rata di samar minggu ruas gereja-gereja lokal songonon meruas mai 200.000 300.000 halak. Jauh do sada situa isada huriai 2.000 halak, padita 800 halak. Jadi manogok songoni manang siang, manang botari, ngai si sudah berbaris akasi tuai gabi tukang parkir. Jaka tukang parkir sudah kasih tua tesi. Luar biasa pelayanan naik. Jala adong madua kotak nabelga di joloni garejai, sada maun kotak namarisi akka sembako. Isi karuas na mga lehon pangurubio songo boras, miyak, susu, tolor, doka gula, kopi. Ipiak kumbasi. Jalanok sa ingana mabuat. Isi na perlu. Dibuat ma akan na perlu di keluarga na di diri na so mampu dihuriai. Dari lebatan na dangadong nasomangan di bagas joro di bata. Di lon nasila do sada jaminan hanguluan molorojol matu bagas joro di bata. Iko mangulu. Kehidupan yang dilahirkan dan disediakan bagi siapa orang yang datang ke gereja. Alai dang gabe si mokus sude itu holan yang membuat. Justru tarida ma roha nak kaning si partamue na baradehon na mga lehon songoni nang na masyurupan. Apalagi so kita no parsikola te, urang do so no parkos. Moro soro kiriman ni tuai. Olo do rupani holan tolor na maikat torus digoreng-goreng do Indomie kan. Banga butong di huriaon mangurubi. Apala mga lehon susu manang na sembako naboy mangurupi. Jara roha na masyurubani mangulu di bagas joroy. Jalan orang baik Korea dalam 20 tahun terakhir ini menjadi gereja yang paling pertumbuhan cepat kekristenan. Pekok kamu manginang nuaing, ono 10.000 halak ma misionaris di Korea tersebar di seluruh dunia. 60.000. Eropa, Jerman, Belanda, Inggris, Prancis, Swiss, sudah gereja nungan yang tutup. Alai Korea, jemaat gereja yang melejit saat ini. Gabi nasida don waing menginjili, gabi misionaris tu Eropa, tu Afrika, tu Asia, memberitahu berita nauli. Apa yang membuat bangsa ini seperti ini? Aram mabasa mga ninasida tung gabi bui songoni ngolu nasida.
Hal sederhana do amang inang muluh berek kami. Ganuk manogot jam 4 jam 5 tiap hari ganuk manogot ngaro na sida martangiang tu bagas joro ni di bata tu gereja. Setiap hari jam 4 jam 5 mereka doa pagi-pagi. Jadi dibuat makan kondai di bagas joro ti jolo langgatanon ibahudul manusia kadak danak. Mulai sana SMA, SMP, do SD, do TK. Isi majong-jong do paditai. Majah hatani debata, majamitaon hatani debata, barita nauli. Jadi suku paditai do, to kadak lagi. Lihat bapak mamanya siapa yang ngantuk, siapa yang sudah ngences. Nah, enak. Jadi tor, udah disuruh, si poltak enak. Mama ngantuk, torina. Jadi sinergis do. Nah tua-tua itu enak konna rak martangi. Jadi mau baiti utami orang lebih 5 tahun macam rupani. Mau dong do ibadah pagi di bayi utiu akajol ma do ruasi. Bodo sidung hatani debata barita nauli di jahana sida. Mulai sesada Musa tu pangko kaponi tolu hali. Nung masidung di jahana sida hatani debata. Jadi mulu kita manginang ngapiga hali tajah hatani debata. Mulai sesada Musa satu pangko kaponi. Ngahya saya tajahai. Mulu mahasiswa ngapiga hali jaha musidung hatani debata. Secara detail berurut mulai dari kitab Kejadian sampai Wahyu. Di sido huberek kami rupani roha dohot hapursiau na mangulu di nasida. Molo takas do yatusi hatani debata, dijalo hatani debata, dijakon hatani debata, jala diulahu hatani debata, marparbue, jala terpasu-pasu ngulu ni jolmai. Ido bina memang dangadong rupani disi molo dibere ka pesta. Do katiting, dangadong na marlelang mga lulidana. Dangadong pula dititiko di jahaw nakajol manubang. Ala sogoro ro nasida, didok nasida. Sautung di pagora-gorahamu guar nami disi. Ay raksadia na dilok kami, na dilehon di debata tu hami, sian na dilehon nami tu debata. Alai sudi takas do laporan ni huriai denggar rupani administrasina. Nang napola ikut si babuah ni, patuduhon nang mangulai ba, patuduhon nang anong dibain tu debata. Alai marluba-luba do nasida mangurupi dohot marhubas di huriai. Jalau dosa ada pengalaman na menarik rupani nahuida siansada senior pelayan Ima Paus Franciscus Nasadarion dikuburkan, semayamkan. Kebetulan ala dibaligi do kami marsikola na jolo SD Katolik SD Franciscus. Jehu boto kami do lapatan ni Guarn Franciscus. Ada olo do kami merayahon hari Franciscus imasada na dianggap santo. Sada ruas namora, alengoluna, mangurupi akazol manapogos jala di bagasan kesederhanaan ningoluna ido di batu di mana, na porsia imana tu debata, mamakya kahamoraun nai, pasu-pasu siat debata, mangurupi kadongan napogos na mardangol. Jala sebelum Paus Franciscus terpilih sebagai paus, dia adalah uskup Bergoglio di Argentina. Nung ngadong tradisi di mana di bagasan kesederhanani marhubas. Jalan terpilih di mana gabe paus, jo imana ma goar tahbisan di mana dalam tradisi Katolik asa goarna Paus Franciscus. Magatihon Paus Benedict. Nomor 8, Franciscus adalah simbol kesederhanaan. Simbol di mana nama itu memberikan karakter hidup yang mau berbela rasa, yang mau berbagi, yang mau menyambut setiap orang
Aka ise jolma. Nalau siurupan si togu-togu. Jala asal tu dia mana lau marhobas. Itor perjodoh dulu imana. Mulubu ini yang namanya menyambutau, dapola perlu karpet merah. Alai pajonjok kamu madisi akka ruasta yana kota naka difabel disabilitas. Baik kamu yang nani nasida, nabu irak merminggu tamu nampe nasida berkebutuhan khusus. Dalam setiap perayaan di mana komuni, itu perjodoh di mana membasuh pak niak karuas na pugus. Dicuci mana, dilai mana, songon na dibahani Tuhan Yesusi. Tuak kasih sianai. Seorang paus, pemimpin jemaat terbesar, mau membasuh kaki jemaatnya. Ini luar biasa. Masada sikap yang ditunjukkan oleh paus, para pelayan Tuhan, nama Mereng, nama Kalason, nama Porsea, di ngonu di bata. Alani, una pola herak kamu Mereng, molo suri angka pemimpin negara dunia memberikan duka cita kepada Paus Fransiskus. Memang dia pemimpin umat yang berkarya bukan hanya dari khotbah. Bukan hanya dari kata-kata. Alai dohot sian pembahenan maka holongi akka biru-birui. Jadi orang taingok di Bukit Deta 672. Kalau tai dehon 672 taingok mai. Ngot tamu tai de 672 Bukit De. Aro judul data he. Tunggodang si tutu ulao muatong di pasah Tuhan tatuho dangadong betikim marnale batahe ngolumi bahen sai patu pamai alani Tuhani somakiri balos na Tuhan debatado marni danani ulami manang na ado. Mulu diliut Tuhata, hahipason satu sadariut Tuhita, berarti adong dosakak ni debata tunggu luta. Di parar debatado pehita perdosaon, naleaon, asabui gabi tiruan golutaon, asabui gabi pasu-pasu golutaon, unang leba tapake golutai. Mula dong naposo madok, saya masih muda amang, iya. Tapi anak bayi, anak kecil juga bisa dipanggil Tuhan segera. Alani, sotung marna lebaho ditikim di ngulumon. Nah tua-tua madok ngasuda gogo biya wamang. Toho, ala di parar debatado penggolumi. Gabi pasu-pasu di pinoparmu di keluargam. Na mga leho po dan naksitiruhon asa pasu-pasu di ngulumi. Amin. Dangadong lapatan na mulutasuan sadahau. Tasuam mangga apokat berpuluh-puluh tahun belga modorang berparbui boharo. Tong dobe dia hamu itu rita bedui. Alai dang ditaba debatahi ta nang pedang berparbui ngolutta satu sedarion. Alargado ngolutta lilo debata ikos sampai merparbui ngolumi. Ikos sampai mararti ngolumi. Bainomu tu akadong amuzolma. Ulehon, hanguluhon, hahipasut tuho. Layanilah saudaramu satu dengan yang lain. Beri kehidupan, keselamatan buat mereka. Agar nama Tuhan dimuliakan dalam hidupmu. Amin. Unang mangulaho, lapatuduhon, hajagon didirim.
Unang mangula ho, mabain akaplayanamu ho lepatudun, hamalomu do gogom do hamoromu. Alay patudu ma ulaumi. Mololoja ho, molodang diargahon akajolmai ho. Dang tunasida hita mangula. Alay itu debata. Molo mangula ho tu jolma. Hola tiki lasroha, tiki pesta doro dongan ale-ale ya teh. Agwet Roma tiba, mulai pesta iba. Alayang gode bata, di bagasan arsak dungun di roha, banang aha pena masa di nguluta, imana do, nadong, torus, rap do hotita. Alani mulu mangulah kita tu debata, maka Tuhan yang akan memberikan berkat yang berlimpah kepada keturunan yang pertama, kedua, ketiga, terus tidak akan berhenti. Alai mulu mangulah dohamu. Holan nek patuduhon, hajagon, do portibion, anggoi parsatokinat do yamangina. Ajah Bram mengatakan dalam buku Cacing dan Kotoran Kesenangannya, nguluni jolmain na songok giai do, cacing dan kotorannya, gea do kotoranna. Nalasar rohani gea maringanan di bagasa kotoran nai, songoni manang jolma. Nalasar rohani portibion. Maradu molubu inian 10 hari masa minggu manggula mangalului akah rajaun di Portibion sampai lupa tuna torasna tuna konna do tu keluargana asal ma makoko Portibion. Firman Tuhan hari ini secara khusus di ayat 4 dan 5 tajah maju ayat 4 dan 5 disakap debatado tu hita asa mangula hita songon imana tajama ayat 4 idama sitidangi tu akabangso ibana hulehon bahen partogi doho silehon patik tu akabangso idama bangso naso tinadam hian iko juomudo jala bangso naso tumaddaho ro manohobiho ala ni Jehovah de batam dohot ala ni nabadia ni Israel nua marmudia ho di bahin. Artinya apa? Nakulat tuhida be pasu-pasui molojol manang marsado de bata iko gabe doho de mana parsaur nang tusi de jolma iko doho de mana mabuah berita nauli itu sadok jolma de Portibio. Songoni nang HKBP. Huria Kristen Batak Protestan. Mau jami tahu di HKBP. Saya rodok karuasi madok. Aikan namang HKBP duhita. Jihonan halak Batak do ruasta. Ji sadok HKBP sadok Portibion. Olah kalak Batak do. Mula marminggu behamu tu Amerika, marmasa Batak do disi. Alania, puasa udah tolak Batak HKBP. HKBP sendiri berdiri dari 4 nama misionaris dari Heine, Klamer, Baspan, Asel. Nama rapot di Sipirok, gabe guardi Naupatodo guardi HKBP. Itu adalah sejarah HKBP. Jalan Omensen sendiri, Satano Jerman. Ro pasahato berita nauli dan berbahasa Jerman di baik kalak Bataki. Diargai mana do tradisi nalak Batak, jala diterjemahon di mana hata di debata tu hata Batak. Ji puasa HKBP manang sadok Portibion, puasa dang di baik pendekatan songoni asa saat berita nauli tu sadok Portibion. Mau adong di Papua, adong di Kalimantan, Sulawesi, songoni nang GKPI. Nga Gereja Kristen Protestan Indonesia. Puasa ikon marbasa Batak terus manang na di Jakarta, manang na di daerah asing. Nang na membatakkan jol mahida. Mula dong pe bahasa Bataki denggan tabain. Ada dang gabe holan inganan nyalak Batak di Huriai. Iko boy do Huriai mangerbang pasahato berita nulis sadok Portibio. Iko boy do tarpasu-pasu jolma. Molo sahat berita nauli di sadenganan. Sonai dok ni Martin Luther. Firman Tuhan seperti batu yang dilempar ke dalam air. Molo talepar batu tu air itu radong nuga lubang.
Semakin besar batu yang dilempar ke dalam air, semakin besar energi gelombang yang keluar. Songoni manang hatani debata. Molo adong di pasahat hatani debata. Jalan marsaringan hatani debata di sadainganan. Ikon adong do dampak ni tunggu ni jolma. Bahwa firman Tuhan itu berdampak bagi orang-orang yang hidup di sekitarnya. Dang nagabe hola didirita. Dang nagabe hapor siaoni hola di bagas joroni debata. Dung mulak kita sek gerejaon. Mulak musia somalatai mangulahon nasodenggan. Iman kita hapor siotai ikut tarida nang di dia bagi kita mangula di tongos debata. Amin. Moloboy kita burju di gereja, iko burjuro nang di parsikolaan. Doho nang di ganata mangula manang di dia. Iman kita itu sinkron. Harus terus terhubung. Dakola di bagas joro kita. Si partangiang. Dakola di bagas joro kita. Namanang yun hata dok berita nauli. Alay kodohot manang di dia behita di tongos debata. Ikut sahat mah berita nauli. Alaning halak manang jol mana porsia di bagasan serep niroha. Tudos doi songot tano, humus di dok. Orang yang rendah hati atau rendah hati itu berasal dari kata humilis. Dalam bahasa Latin berasal dari kata humus. Humus adalah lapisan tanah hitam yang amat subur, semua benih bisa tumbuh. Kerendahan hati adalah dasar utama yang mana di atasnya keutamaan-keutamaan hidup yang lain bisa tumbuh. Hidupinna muladong tanah humus. Tordisido tubuh kasusuana dengan. Alam memang lapatan ni humus adalah rendah hati. Ise jolo mana serek rohana mangudu do partodion do haporsiaon di ngoduna. Jeko merlu bedo kita menjadi hamba pelayan di dalam kerendahan hati. Jala itu hatani debata nama dok. Those who are unaware, they are working in the darkness, will never seek the light. Mereka yang tidak menyadari kalau sedang berjalan di dalam kegelapan tidak akan berusaha mencari cahaya. Jol mana susah dari mana mangulu dia holomon, dan ada pikiran nion dalam mengalului hati uron. Karena itu Tuhan mengatakan, saya mengutusmu ke tengah-tengah serigala. Saya mengutusmu ke dunia yang penuh dengan kegelapan ini, haholomonon. Asa gabi siraho, asa gabi panodak ko. Iko bonomo do dalaki, patiki, asa jol manarap dohoto, mernida dalan di debata. Ya, Tuhan menginginkan ketika Dia memberi kehidupan kepada kita, songo si partamui. Kita menang, songo iman yang goluta, memberi kehidupan kepada semua orang. Unang memilit kita, unang taida, ise do dongata, ise do surupata, alai ikut takasma dari dangonuta. Bagi orang muda, saya melihat kepercayaannya kepada Tuhan songon ngolu nomor media sosial itu hubereng. Mulu dia kana poso nuai ngamanginang ngagudang nuai media sosial songon TikTok, Instagram, Twitter, YouTube. Maruba-luba nuang colmai neng gabia viral. Kami pepat dita gudang nuang neng viral berjamita. Neng terkenal berbagai cara dibain. Adong mau berbagai cara, nah malomak katai, malomar disco, menari-nari, manang songod dia mau macam mau. Asal magudang pengikutna, aladong hepeng, mulu gudang pengikutna, gudang hepeng ro. Ala adong maiklan, gudang manoton. Jadi ahana masa nuang itu hatok dari utun nasida. Ya dong ma edesa Korea apate na berdiskusi soal masudi. Odo berdiskusi mana salah narok tiang listrik. Marpoto isongoni do huting. Lomo nama isi. Asal mazol maun manoton ya kana masa isi. Dang dibotoi mana lalap tikina habis tusi. Habis pakai na hepeng na tusi. Bere kamu olah barudungu kamu ahru barjoli topamu. Handphone kan?
Tu sina marohatta. Alahiano tapakke hemponon, media sosialon, tapakke asa buhi ta makanguluhon pasahat to berita naulio to kanunga jolma. Yaro tarekam manang na ayak ni kurtai edetai. Tai deho ni jabu marlatik kita manang dongat markor. Songoni nang naposo ditiki marguru pertangyangan hatani dibata hano di patana di sini. Asa buhi sahat tu sudah. Ini luar biasa kita, ada YouTube. Nah, bui manot tojol mah di YouTube nah. Ai na julu dang bui yang manot tombar minggu, anggo sonari, nga bui to tono munon no museum. Manang dia be. Ketika kita memakai media ini dengan bermanfaat dan berguna, dia punya kekuatan. Ale mudo lalap do hita di Portibion dak tapakai nagabe medan pelayanan dalam memuji di bata hita do nagabe di Parhatoban nasida. Alani mari dihiti hatan di batas dari orang Panginoon. Tidak usah dapat dita John Wesley. Do all the good you can by all the means you can. In all the ways you can, in all the place you can, at all the times you can, to all the people you can, as long as ever you can. Lakukanlah semua hal yang baik yang Anda bisa, dengan segala cara yang Anda bisa, di semua tempat yang Anda bisa, kepada semua orang yang Anda bisa, selama Anda bisa. Di Batak di dok ulahumma sude nadinggan saleleng manguluho di sude inganan tu sude jolma nasotolak ni gugum manak songo dia bicarana. Ulahun nadinggan. Kita buat yang terbaik untuk kemuliaan nama Tuhan. Jalan luar biasa do mari di heta sadarion hata di bata di paingot kita. Sada pengalaman nami di Korea menutup jamita sadarion. Sada keberhasilan gereja di Korea di gereja misional. Bukan karena gedung gereja yang besar. Dangalani balgani gedungna ibereng gereja na sukses. Manang gudang di parminggu naro. Dangalani di bereng gereja na sukses. Manang gudang di pelean naro tu gereja, idok may gereja na sukses daw. Mungkin bagi gereja tertentu, ido kurang kesuksesan pelayanan. Mulai bereng gudang per minggu, sukses gerejanya, bagus. Mulai bereng belga gedung gerejanya, wah jago rubah paditanay bah. Mulai bereng saya dia saldo ni gereja, 10M, bagus sukses bah. Di Korea dah. Keberhasilan satu gereja di Korea bukan karena tiga ini. Alai keberhasilan ni sadahuria di Korea, itu ridok do. Sadia godang maparbarita nauli boroha siak gerejai. Ngapiga padita parbarita nauli boroha siak kuriai. Dung jong huriai. Ngadong piga nak ni huriai. Na olo mameliho dirina, gabi parbarita nauli. Imo kuranna. Jidang adong lapatan na zolma meribu-ribu merminggu. Morudang adong naulo borohat para rato barita nauli. Tu sadok Portibio. Dan adong lapatan di gudang akan sukses jol masih parhebeng. Moro dangolo makatidakon hatani debata borhat tu sadok Portibio. Jadi songo pengalamak ko manginang songo dosen hami di STT HKBP anong dogi KPI masih kolesi. Do HKBP bisa diri. Usuk kuma. Ayo lo tiap semester teroma tu bapa guru bijau bapa. Napugus tu inok ko mo kudang adong masih kolakku moro dang dibayar semesteron. DO daw bapa. Puasa DO ho. Nang adong hebangin na toras. Wapi nga semester ono mana? Yahusuk kuma. Susuri mahasiswa. Martudo majo ise Madison. Na di paborohat ni Huriana. Na di urubiok sikolana. Manang wang asramana wang kuliana. Martudo joniko. Danggo 10%. Jidang bangga huria pabor hatton parbarita nauli sa bagas corona. Dang bangga. Jebodo tabere nga manginang mulo si hol rohamuna tu parbarita nauli pabor hattamu maruos muna na itangya kok kamu na terbaik siya kuriay. Amin. Mulo hita orang bangga tu parbarita nauli ise nama. Tu ise nama tapasahat barita nauli on. Kenapa? Perkantas
LPMI, navigator di kampus-kampus bisa hidup. Wasa mahasiswa tahun boy di Papungu melakukan pemuritan di kampus. Wasa nang boy huriat HKBP GKPI memberikan pemuritan kepada mereka. Halakon do masa depan di gereja. Memang saunari pilihan di nasida dan adong. Ada 10 tahun naik dong gereja, nasida nama menteri. Nasida nama penguasa di bangsoon. HP boy dibangun nasida. Ale modang targahon na posoon. Memuridkan mereka menjadi murid yang memuridkan. Maka masa depan gereja tidak akan ada di masa depan. Saya dorong GKPI. Bican akar 2 tahun na poso gudang amanginang. Mari kita lakukan pemuritan buat mereka. Discipleship maker. Murid yang memuridkan. Unang roho lamar minggu. Ale kodoho nasida tatongos barbarita nauli. Sudah berhalado dibekali untuk memuridkan. Mengenal karakter Yesus, menghidupi karakter Yesus, dan bagaimana karakter Yesus ditransformasi kepada mereka, dan mereka mampu mentransformasi itu di kampus. Aduan nasida mau gabi pengacara, dokter, mana gabi jenderal, mana gabi presiden di bangsoon, memiliki karakter Yesus. Amin. Las dorohamuna, las, awelas dohangku. Alai mulu holam minggu dohita songoni, orang didirita doha porsiautai. Tuhan menginginkan kita menjadi berkat bagi semua bangsa. Amin. Naposo? Amin. Remaja? Ya. Jadikan hidupmu menjadi simbol kehadiran Tuhan dalam hidupmu. Dohok maho para raton berita nauli harajau nere bata tubur tibion. Membuat damai las niroha hati goran di bagasa tod di porbadia. Asa seluhuna bangso manada debata marsangap marmulia tuhatai marhite-hite HKBP GKPI huria-huria HKI apapun gereja yang telah mengenal Kristus bersaksi di dalam Kristus sada kita paheheon harajau debata asabui portibion gabe harajau debata aladino manginang marhite-hite hatani debata sadarion. Di dalam firman Tuhan hari ini membawa kita dalam perubahan. Asamu pemahita. Adok sada psikolog madok di dalam kepala kita ini terbagi 2 otak kita, otak kiri dan kanan. Jasabu kita berubah, kota tadda do dirita. Songo dia do hasomalan di ngoluta. Tadi dia sian manglopit tangan kita. Talopit maju tangan tay. Mulai berek kamu manglopit tangan, ibu jari dia do gijang, ibu jari kiri manang kanan. Kiri manang kanan. Molo kiri, molo dong lipat tangan ibu jari kiri di gijang, berarti dia memakai otak kanan dalam kehidupan sehari-hari kebiasaannya. Memakai perasaan, namurano tangis, gampang terharu. Lalu morano menonton film Korea, maka tahatai, marnonang-nonang, marede. Ale molo lipat tangan ibu jari kanan di gijang, ibu jari kiri toru, on otak kiri dipakeon. Kebiasaan tinggal di mana? Kritis. Sangat kritis. Sistematis berpikir. Sanak kaning ngelima hali bereng ojom. Liling ngajami tahun ini. Bago, ya bang, sudah tabu. Sial lah itu di mana? Untung rugi datang. Dia bodoh dak tabu jami dah. Tori ori mana durung-durung ah. Rugi rubah ini mana? Ah, kau jularong do tabu jami dah. Saya tabai mana durung-durung. Selalu tukang kritik. Alai no parain na, mula nong malupit tangan, 2 nih bujari masuk tuh bagus. Mula adok songonin na, nggak punya otak ini katanya. Adok gue tutup nih ini. Adok songonin, tarong kan. Di saya lihat talupit masuk tanggat tay. Mula nak kading adong lipat tangan ibu jari kanan nih gijang, bamai toru. Mula ibu jari kiri nak kadang toru, bamai gijang. Sebaliknya, boha dong. Tahu dong? Mantap dong. Mula orang mantap nak tabu, artinya bertobatlah. Menarong do perubahan. Mula bang lopi tangap pe ngahaduk, apalagi bang mudah hatani dibatakan. Atau memang nasomar-somali mak. Asal maroi bamar minggu, anggo bang ulah honiro, hadua mai turinna. Daun. Bersama Tuhan Yesus kita bisa. Kita mampu. Ikut dohi tarapot Yesus. Bu hita muba di bagasa Tuhan. Amin. Margogo hita patu pahoni. Jalai pasu-pasu Tuhan tama hita. Pasoton harajonna di portibion.
Amin. Martangnya kita. Mulai tema diuhali Tuhan las rohanami marsardo hoto. Bari tehiti hatami sian panurirang jesaya. Isodang ihoro ado pikiran nai marita todim to berbadiai asa margugu hamil Tuhan mangulahon hatami. Asadong hamu baon. Di bagasan gunung nami majakok kuali Tuhan. Nabui hamil Tuhan. Pakyo muga belaulam. Roha panguluhon. Naung di padua ho hamil Tuhan. Alani saluhu na hami ikor roha panguluhon tu sadot dengan Nabi Salma. Huriamon ali Tuhan. Togu-togu ramoti. Radok saluhu na karwasmi naung manangion hatami. Natongon na di bagasan hagaleon pamatang nasida pamalu malay Tuhan. Natongon na marsahit nasida pamalu malay Tuhan. Natongon nasida mga dobe kabaru kilo si taonon leo bisuk nanggugo tu nasida lay Tuhan. So ni nangakan akon namin na di bagasan parsikolaon. Leon bisuk tu nasida jala gugu. Asa boy bakka muna sida le Tuhan gabula ulam. Pasahaton hatami ditongo-tongo dia kelon nasida. Songon generasi ni huriami di masa depan. Ala dia le Tuhan pasu-pasu nabosomi. Amang padita nami nang keluarga nang songonia le Tuhan akka parah ladomi amang inang situa nami. Kaguru sekolah minggu parhobas di huriam. Akka song leader tim musik. Akka guru sekolah minggu na mangajari akka danak nang akka remaja na poso. Aka manami na mameliho dirina. Naro ali Tuhan marhubas di bagas joromon. Salu nakaruas mo na li Tuhan paso-paso na sida pergugo na sida. Jala pakke mahami ali Tuhan gaya bula ulam. Mauliati maduhol li Tuhan. Totong pasat tami ngulu nami Tuhan sa palar ma ngulu nami na di bagasan pardosa unon. Sesa dosa do pangalason nami ali Tuhan. Asa saluhu na buy hami mangulahon aka hatami di bagasan dami. Lasiruhan ang hatibura sekko. Mauliati maduholi Tuhan martangnya kami Tuhan. Mari tete anakmu Tuhan Yesus Kristus si paluh kami. Amin. Kita puji musyid Tuhan ta Jehovah si parmahanau. Hatani debata turut belian sian Evangelium Lukas onom ayat 28 inok masongonon. Lehon hamu ma gabe lehonon nama dihamu par suhatan nadinggan naniojat nahidur-hudur jala na pinasusuk lehonon na tua pomuna ai par suhaton ni sinahutan muna do suhat tonon na tuhamu ima hatani debata.
Mojok main sudah. Tanga koma peliata. Ale di bata amanami na di bono gijang. Di parhatopot rohanami do sian uduk ni rohanami. Hodomuan ni nasa ulibasa na mauli utus. Di son hupasat tami do pelean hamonate on nami tu ho. Say jalo jala pasu-pasu pelean namion. Asa gabi dalan panidangion parsauran dohot ulaon asin roham di huriamon. Bahema ngulu nami gabi pilihan na hobar tulomoni roham. Jala parsidohot parohon harajomu. Holong hasitongan dohot hadamiomu di sadok portibion. Buhay marohanami marhiti todim. Asa setotong madok mauliati tuho. Di bagasan guar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na ribuno gijang, say pinarbadia magwarmu, say romah raja mo, say saut malobo ni roham di bano tongon songod na ribuno gijang, lehon ma dihami sadarion hanguluan siap hari, say sama dosa nami songod panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa to hami, unang hami to giyo to bangujunan, palua mahami siyan pangako. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamu. Disodakon Tuhan de batamu buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batamu buhina tuho. Jala di pasoro hon madamena tu tondim. Horas Marita Saluhna, selamat hari Minggu.